Assalamu alaikum. Báiyain ókkol, onorá keén asó? Alhamdulillah, onorár dua borkote añí aram así, Allah añáre aram raikké, onorá beggún aram asó buli acá gorí. Aijja ekkán eén mosola loi házir óiyi, ze mosolagán añáttu óite, onottú óite, fura duniyar musolmanottú zanongán becá beci zoruri. Ze mosolagán niki gusolor mosala. Yián loi aró becá beci manúic bibinno dóronor ektelaf mazé táke. Hodún maincé hoóde gusól fóros óile baire neiliyaré áñça-uñça gorí nofaribó, ar hodún maincé hoóde baire neiliyaré áñça-uñça gorí faribó. Híanor befare aijja ekkán agottún añára vidiyo sai. Uggwá maincóttun zodi gusól fóros óiye dé óile, íba uggwáttun bair ói nofaré. Ar kessú moloi ókkole hoódde honó uggwá maincóttun zodi gusól fóros óiye dé óileyo, íba uggwáttun bair óiyore rastagán áñçi faribó. Te báiye buzíte sádde ere hár hotágan sóhi. Te añí báiyor sualor juab loiyore házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Awwalan, honó uggwá maincóttun zodi gusól fóros óiye dé óile, miya bibi milmilap ónor zoriya fóros óile ók, otóba ehtalam ónor zoriya fóros óile ók, otóba oinno honó sobobe gusól zodi fóros óiye dé óile, zeto beci taratari fare, eto beci taratari gusól gorí felon nan bála. Kiyólla Allah subhanahu wa taala, ede Sóhi Bukharir 283 nombor hadis, Hozorot Sayyiduna Abu Huraira rodiyallahu anhur rowayat, tañí formadde, hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallame hoóde Modinar honó rastar mazé añáre lof faiyé, de obostar mazé hoóde añí nafak. Yani, añáttun gusól fóros óiye. أجالسك وأنا على غير طهارة. Hoóde añí onor loi uçá buçá gorónnan nafosón goijjí, nafak obostar mazé. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam hoóde, subhanallah, hoóde asújjo hotá. إن المسلم لا ينجس. Hoóde musolman to hoóde nafak no, tui nafak hoóti. Tuáñr to gusól fóros óiye de. Tuáñr nafaki diyan naki esan hákiki no, yani de hók honó rastar mazé lof faiyé, ze obostar mazé Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhuttun gusól fóros óiye. Vidiyo ite onorá deikkón. Vidiyo mar uzure hoitó saádde, ze honó musolmanottú zodi gusól fóros óiye dé óile baire rastat neiliyaré áñça-uñça gorí faribó, héen hoitó saádde. Añára uggwá hotá hoói dé, ki buli hoilé, ze honíkkattú zodi gusól fóros óiye dé óile, baire neiliyaré zodi 40 kañi zodi mare dé óile, manúic íballa meçiye boddua goríbo, hotá yián belkúl sóiyi no, héen hoitó saádde uzure. Ze honíkkattú gusól fóros óiye, manúic íba baire neiliyaré áñça-uñça gorí faribó. Ar hotún manúic íba nafakir obostát tái faribó héen hoilé, nomásor thaim góle foijjonto manúic íba nafakir obostát tái faribó. Nomásor thaim góli baade yó manúic íba zodi gusól no gorí ar nafak tái giyé dé óile, manúic íbattú kobira guná óibo héen hoitó saádde. Hé hotálla añáráttu mosola iín zanongán becá beci zoruri. E mosolaré zanibólla buli cenel gán subscribe gorí añár fúañre táiban, añí endilla vidiyo ókkol ar anat táiyum, onorá beggún age fon.